Giant Baptist Association Marlelang so di follow Dr. David Rompia Pan Man Peng Pen Karchupon. Kicheng si Karbi Pogozan Peran ke Klemang Pu Tumdo Anching Room si Mai Kapadopon. Jang Wipo ni Pai Krep Liarni Adapor Pai Bai Kebra Achitim Apor Dr. David Rompia Pan Man Peng Pen Karchupon. Dr. David Rompia Alangli Inu Kachingi Mesen Take reset Chipa Bihek Lapen Arnama Pan Kero Kangdu Kardom Aning Kyang Pik Abangfu. Last on si Dr. David Rompi Siliguri West Bengal India along Kedo International Open University of Theology along with Doctor of Ministry Angding Chipa Undun si Bini Giant Baptist Association Marlelang so Kardoma Hem along Kete Kidding Atum Pan Women Department Anpata Youth Department Atum Chingrum si Arnam Ahirjume Hang si Dr. David Rompi Pan Man Peng Pen Karchu Amai Ding Pon Karchu Amai along Kardoma Hem along Kete Kidding Take reset Lapen Women Department Anpata Youth Department Atum Chitong Dun si Kardoma Mai Mesen Pen Pachun Pon News Text Report Time News Difu Itu pini ran ZBA pen kacing wai pon alam thi agenda kacing si bang ke nilitum kisut kideng pon ke Dr. David Rongpi alang li Ministry Puthak Doctor Degree alang li kispaun pon puthak alang li fan amana peng pen nilitum kideng pon asai klem pon no Lapen adun tu nilitum labangso Giant Baptist Association ningkan inkoira for Silver Jubilee ke pamanji angdeng nangte bok bom lo si just met pet pini nilitum labangso sai ko son si ke pachun ponjima thike ladak tangka poisa pendang lok souvenir committee ke seng ponang ji la ka do ga be puthak nilitum chingwai pon lo si non ka chingwai ju chelang non souvenir committee ke deng la pen ke seng ji labangso puthak si nilitum klempon bom lo la si la tang det lo puluti nilitum project da ke deng ponji do nilitum labangso song ke paching thur ji phan PPSI ma ke deng ponji la ka do ga pini nilitum chingwai patte ponpo athike nilitum along women department do pen youth department do la pen general la song thom atum chingwai ponsi la ka do ga project so pen silver jubilee la pen te la ka do ga doctorate degree ki pa un alang li phan amana peng pen ke deng la bang so sai pachun ponji pansi pini mai ji pa po media mantum komri bang po choro part pik long tum han pinin mi tum dak ZBA Giant Baptist Association aso sai hem along tum dak chingwai pa do pon pen nili Doctor of Ministry aso pa un aso asai nang deng pon ni phan asi ningang sam pen lang tum la litum dak ZBA kontung bang do apen maim pudo apen kaprek department do youth department do women department do lang tum chingrum pet pen li phan ningkang sam pen aso ning arong chipi belitum ZBA tai not doctorate nang plang do lobusi aso arnam han ado ha cho hang arnam ai remain na dom pills pini dak ni dak ka jablo asi labang ke doctorate ki pa on la ke lage kicheng la claiming je kam nasi do piglang claiming do pelang asi non uwi ke mitum ta ason kachawli tum do pelang tum on do son te me pikji ni ta ram bom ji ansin li hin pense than pajin pon chatla Lakhain ko rapi Deopani konsensi ke pardo apar Deopani alang akung karbi bogozan ferang ke klemang fotum do an chingrum si ke cheng si mai ke padopon sonse radison rompi pen si mai ke phalan the lapen aluhi ke pachini pon adun thu aluhi man pen rajuing leng ke ase bogozan district committee Disoiteron ke ase chunbang bogozan district committee harlombi kathar SYC mai thu rajen rompi games and sport medalist doloikro social worker anpata man pengkido atum chitongdon lapen hanjang so press club mai fu kleng dun terang khotkuti press club mai fu anon terang atum afan man kido karbi poho pen akia herol hanse lapen Vishnu lekhe atum pensi art jopon news desk report time news difu